appel aux souvenirs. Partons à travers champs. Les lointaines années nous appellent, les mains pleines de fleurs fanées. Partons vite, ô mon frère, au divin souvenir, car la vieillesse, hélas, s'empresse de venir. Bientôt, elle sera notre maître et notre hôte. Partons à travers champs. Vois cette forêt haute, ses courbes, ses vallons, ses penchants veloutés où passent en jouant les brises des étés. Vois ce pré qui sourit près d'une pente douce, où le gai liseron près de l'érable pousse, ces champs majestueux où dans de verts enclos, la masse des épis roule comme des flots. Vois ces caps, ces rochers, ces sources, ces cascades, ces crêts où les sapins font de vertes arcades, ces robes toutes habillées de feuillage ondulant, ces monts lointains portant de l'aube sur leurs flancs, sur la mer où s'envole une frêle alouette. Vois ce bateau léger, vois cette silhouette, des goélands craintifs au vol capricieux, qui semblent de grands lys feuillés sous les cieux. Ici, c'est un bouleau tendant comme une voûte, ses feuilles en dentelle, au-dessus de l'arbre. Plus loin, c'est le sentier où, vers la fin du jour, reviennent lentement les troupeaux d'alentour. Vois l'enclos, le jardin souriant dans la brume. Vois ce perron usé, vois ce vieux toit qui fume et qu'un riant coteau réjouit et défend. C'est là que je jouais lorsque j'étais enfant. C'est elle, au souvenir. C'est la terre chérie. C'est ce mont, cette mer, ce roc, cette prairie. C'est là que j'entendis pour la première fois l'amour qui chante en nous comme un oiseau des bois. Comme un oiseau frileux qui se cache en notre âme. L'amour. L'amour qui n'est que magie, que flamme. Et qui rayonne au fond d'un cœur joyeux et pur, comme le gai soleil dans un matin d'azur. Souvenirs. Suivons ce chemin qui serpente. Viens, que mes pieds encore descendent cette pente, et que je presse un peu ces arbres sur mon cœur, avant que tout en moi ne soit combré rancœur, avant que le soleil de mon été s'efface, et que l'horreur des nuits descende sur ma face. Recueille-toi, recueillons-nous, aux souvenirs. L'aube va bientôt s'éteindre et se ternir, car déjà, sur mon front l'hiver se précipite, car bientôt je serai dans ma chair décrépite, avec le froid dans l'âme et la neige aux cheveux, une petite vieille, assise au coin du feu. Au seuil de la jeunesse. Viens, ô rêve, ô mon frère intrépide et fidèle, mon cœur comme un oiseau,
ses lances s'attirent d'elle. Le doux vent de l'été souffle sur les hauteurs, les vallons sont chargés d'adorables senteurs. La vie inapaisable en mon âme oppressée déborde comme un vase où la vigne est pressée. N'entends-tu pas, au loin dans les bois éclatants, ces refrains, ces soupirs et ces rires chantants, ces voix lointaines qui s'éteignent, désolées, ces murmures d'amour courant dans les vallées, ces soleils attardés sombrant sur les sommets, hélas, c'est mon passé qui s'enfuit à jamais. Viens, ô rêve, vois-tu dans la lumière rose cette voile? On dirait un oiseau qui se pose et qui, là d'avoir pu dans l'aube voyager, sur un flot calme vient enfin se reposer. Vois-tu, là-bas, s'ouvrir une colline, et vois-tu sur les monts ce chêne qui s'incline? Ô frère, mène-moi ce soir vers ce sentier, je te suivrai d'un cœur vaillant, d'un pas altier. Qu'importe si mon pied se blesse et se déchire, ce soir, c'est vers ces lieux que mon âme soupire. Viens, fuyons cette ville au bruit étourdissant, et prenons le sentier qui penche et qui descend. Si le chemin est rude et la route pessure, si chaque pas de plus nous fait une blessure, si la ronce cruelle et le ravin pierreux nous arrachent parfois un long cri douloureux, si la roche meurtrit notre chair et la blesse, si mon corps épuisé des failles de faiblesse, ah, je proclamerai l'ivresse de souffrir. Au rêve, je mourrai s'il me fallait mourir. Et je te chanterai des hymnes d'allégresse, si tu veux me conduire au seuil de ma jeunesse. Regret. Je songe à ce passé qui fut le mien, naguère, au grand fleuve roulant son sillage argenté. Je songe au vieux bateau dormant sur la rivière. Je songe au soir vermeil, écrasant de beauté. Je songe à ce passé baigné de solitude, aux courses du matin dans l'herbe des sillons, à ces jours où je n'eus pour toute inquiétude que de prendre en mes doigts les légers papillons. Maintenant que mon rêve en son vol se déploie et que tout de la vie, hélas, m'est découvert, je regrette ces jours d'innocence et de joie où je marchais pieds nus sur les bords de la mer. Je voudrais oublier le visage des foules qui vont, portant le lourd fardeau de tous les jours, et les pavés brûlants de la rue et les houles de ces peuples obscurs qui cheminent toujours. Je voudrais oublier ces fronts mornes et pâles qui passent, tourmentés d'un éternel tourment. Ce phare qui cache en lui les détresses morales, ce sourire qui pleure et ce rire qui ment. Je voudrais revenir au jour de ma jeunesse, où je n'avais rien vu de triste ni de laid, où, seul, rayonnait dans le jour en liesse la voile du bateau léger qui s'en allait. Au charme d'autrefois, aux mers harmonieuses, matin réjouissant, midi vibrant et clair,
voudrais retrouver cette heure radieuse où je marchais pieds nus sur les bords de la mer. La barque engloutie. Ils sont déjà lointains ces jours d'insouciance. Nous allions tous deux dans notre vieux chaland, flottant de roc en roc, échouant d'anse en anse, et suivant le remous du flot berceur élant. Notre cœur était jeune, et notre âme semblable au lys qui, sous les bois, dort dans sa pureté. Le flot venait mourir lentement sur le sable, et la mer déployait pour nous sa majesté. Tu mettais un chapeau fait de paille très fine, un spencer velouté, de simples escarpins. Et moi, je te trouvais, mon âme enfantine, plus beau que ces portraits que le Rembrandt a peint. Vraiment, je ne sais plus quelle robe nouvelle je portais, quel chapeau je prenais au hasard. Mais je savais fort bien que tu me trouvais belle, car tes yeux le disaient dans leur humble regard. Sans parole pourtant, tu disais tant de choses, et l'air était si pur au sein des goémons. Le bas du ciel s'ornait de longues franges roses, mais tu ne voyais pas ni la mer ni les monts. Tu ne voyais que moi. Ravi, tu semblais dire. Voyez donc cet enfant qui rêve à mon côté. C'est pour moi que ses douces lèvres, ses sourires, c'est elle que me vient toute félicité. Elle est mon ciel, elle est ma richesse et ma joie. C'est ainsi que parlait ton regard enflammé, tandis que sur la côte où la moisson ondoie, le feu des toits s'était doucement rallumé. Mais ces instants ont fui. Tu fus homme, et moi, femme, sur nos fronts passés les vents échevelés, et de nos mains, hélas, a glissé cette rame qui chantait mollement sous les cieux étoilés. La rive est délaissée, le chaland est vide. Il est mort ce beau temps, il est mort pour toujours. La barque a dévié de sa route splendide. La barque s'engloutit dans l'abîme des jours. Comme un bateau qui passe. Ma jeunesse n'est plus. Elle vient de s'éteindre. En vain, je l'appelais de mes cris superflus. Elle est comme l'oiseau que nul ne peut atteindre. Comme un bateau qui passe et qu'on ne revoit plus. Elle est morte. L'huile des plaines reverdit, pour elle n'auront plus ni charme ni parfum. Son rire s'est éteint, ses mains se sont raidies. Elle dort maintenant du sommeil des défunts. Son pas qui résonnait dans les forêts secrètes, son sourire,
sa voix. Tout est mort pour toujours. Ses mains sont jointes, et ses lèvres sont muettes, comme les morts qu'on garde et qu'on veille 3 jours. Ses beaux yeux en riant se ferment à l'aurore. Son ombre s'engloutit dans le jour parfumé. Comme le clair vaisseau qu'un crépuscule dort et qui sombre soudain dans le soir enflammé. Elle est morte. Un dernier rayon ornait sa robe. Le soir chantait au sein de radieux décors. La nuit passait. La nuit en qui tout se dérobe. Et la brise, elle a couché avec les morts. Elle a fui pour toujours. Il ne me reste d'elle que les débris qui couvrent le front des vaincus. Elle est comme l'oiseau qui vole à tire-d'aile, comme un bateau qui passe et qu'on ne revoit plus. La source, au pied d'un cap massif qui tombe dans la mer, frais collier égayant les côtes ténébreuses, traçant un sillon d'or dans les plaines ombreuses, elle brillait dans l'herbe ainsi qu'un ruban clair. Parfois, une alouette au vol nervé et fier, d'un coup d'aile troublait ses ondes langoureuses. Le jour, au sein des pâles tubéreuses, elle élevait gaiement sa fraîche voix dans l'air. Et si belles étaient ses notes égrenées, que maintenant encore, après bien des années, j'en entends sourdre en moi l'écho plein de douceur. J'écoute encore le bruit qu'elle faisait dans l'ombre, quand son dos s'infiltrait dans l'interstice sombre, et chaque goutte est comme un soleil dans mon cœur. Elle glisse toujours en son flot captivant. Chaque jour, l'aile frêle de l'oiseau l'effleure. Les amoureux, pensifs, près d'elle oubliant l'heure, pour s'aimer seul à seul, ils viennent bien souvent. Mêlant son doux murmure au murmure du vent, elle chante, elle rit, parfois même elle pleure. Et l'homme qui revient, le soir, vers sa demeure, écoute encore au loin son langage émouvant. Elle glisse toujours, légère en l'herbe tendre, mais je n'ai plus, hélas, ni la voir ni l'entendre. Je ne vois plus son onde en perles s'écouter. C'est avec une âme envieuse et jalouse que je songe aux passants qui, foulant sa pelouse, va s'asseoir sur ses bords et l'écoute chanter. Le ruisseau. Le jour dorait l'arbre et la feuille. Tous les bois étaient en éveil. La rose que la main effeuille ouvrait son cœur chaud et vermeil.
L'air était pur. L'air était douce. L'aulne que le ciel irisait se penchait gaiement sur la mousse. Et le ruisseau jasait. Jasait. Que disait-il à l'herbe tendre, ce tout petit ruisseau d'argent? Quel propos faisait-il entendre au bois onduleux et changeant? Tout près, sur un coteau superbe, l'avoine dorée épiait. Nous marchions tous les deux dans l'herbe, et le ruisseau riait, riait. Dans l'air charmé, les demoiselles volaient avec les colibris. Les fleurs semblaient avoir des ailes. De moi, ton cœur était épris. Ton âme amoureuse et sereine cherchait à dire son secret. Tu tenais ma main dans la tienne. Et le ruisseau chantait, chantait. Je gardais ta main frémissante quelques instants entre mes mains. Puis nous reprîmes cette sente qui, par de rustiques chemins, nous ramenait à ma demeure. L'âpre destin nous séparait. Nous nous sommes quittés sur l'heure. Et le ruisseau pleurait. Pleurait. Le vieux pont. Je me souviens de ce vieux pont, frêle et rustique, ployant sur un ruisseau joyeux et poétique. Et il vieillissait tout près d'une austère maison, où la mousse étendait sa verte floraison. Et le vent qui, partout, sans repos, plane et rôde, du logis m'apportait l'odeur vivante et chaude. Dans les brumes du soir et les feux du matin, la verveine, le buis, l'iris, l'ormeau, le thym et la reine des prés, fragile et langoureuse, y poussaient follement dans une paix heureuse. J'y voyais remuer dans l'épaisseur des joncs des grenouilles, aux grands yeux clignotants et ronds. J'aimais, quand le soleil illumine la plaine, où paissent les moutons à la tremblante laine, j'aimais aller rêver, seul sur le vieux pont. Mon regard enfoncé dans l'onde jusqu'au fond, mon âme était conquise à ce calme admirable, et mon front se mirait dans l'eau comme l'érable. J'y suivais tout le jour le vol des papillons, qui tracent dans l'air pur de lumineux sillons. La brise m'apportait le chant des pâturages, la fleur d'eau, dans de bleus et splendides mirages. Parfois, en émergeant d'un grand puits de clarté, une truite laissait voir son ventre argenté. Des fourmis voyageaient sur une passerelle, faite d'un tronc d'aunier et de feuilles d'érelle. Du côté de la mer, où dormait un vieux yacht, le cléromou formait un minuscule lac. Et j'y voyais glisser, insaisissable et digne, une oie immaculée et belle comme un cygne. Soir d'autrefois, soir calme d'autrefois, tu souris dans la brume,
du passé rayonnant que je connus jadis. Tu me souris au soir, dans le toit gris qui fume et dans le paysage au lointain reverdi. La forêt devant moi s'ouvre grave et profonde, avec ses verts alliés, ses bois, ses lacs dormants, et son feuillage qui déferle comme une onde, où la nuit fait courir de longs frémissements. Voici sur les coteaux la lande favorite, où nous avons porté souvent nos pas errants, où nos doigts effeuillaient la blanche marguerite, où la rose fleurit au-dessus des torrents. Voici les prés chantants, les riantes collines, les fleurs de la savane embaumant le chemin, aussi l'eau bondissante et les larges ravines que nous passions ensemble en nous tenant la main. Bientôt, le soir jetait ses mirages nocturnes, les bois, lourds de silence, annonçaient le repos, les champs, trop pleins, versaient l'odeur comme des urnes, et dans l'air résonnait la cloche des troupeaux. Doux passé, je te vois au fond du paysage, au crépuscule rose, au soir divin, soir calme d'autrefois, je revois votre image, en cette humble maison qui dort dans le ravin. Vieux Noël, ô beaux jours envolés, ô Noël de jadis, clair embrasure au fond lointain du paradis, en ces longs mois d'hiver où la nuit gronde et vente, ô douce vision, que vous êtes vivante, magique pauvreté. Rien cher et bienvenu. Tous les trésors étaient dans nos bas contenus. De l'eau très émue, retenant notre haleine, tremblant, nous saisissions l'énorme bas de laine, où le petit Jésus, en secret, avait mis les cadeaux désirés et les bonbons promis. Un bonheur grandissant brûlait notre prunelle. « Qu'as-tu ? » demandait-le. « C'est un palichinelle. Et toi ? C'est un cheval de bois. Et toi, dis, une poupée, un sac de noix et de candy. Moi, disait l'autre, j'ai des crayons et des plumes. » Des raisins d'or et des pastilles pour les rhumes. Une toupie. Un régiment. Des animaux. Et notre cœur joyeux s'exaltait dans ces mots. Je vois passer encore devant moi ce cortège. Ô belle âme d'enfant, neuve comme la neige, enchantement naïf, jouet mirobolant, que vous étiez petit et que vous étiez grand. Ma poupée au visage informe et teint de rose, que vous me paraissez maintenant peu de chose, à côté de ces vers qui narguent mon désir, et de cet infini que je ne puis saisir.
Les cloches de l'église annonçaient la venue de ce Dieu qui naissait d'une vierge ingénue. Minuit. C'était Noël. C'était le temple saint, scintillant de reflets, bruyant comme un essaim, que la joie envahit, que la vie inonde. Nous partions tous à pied dans cette nuit profonde. Nos cœurs étaient remplis d'un grand amour de Dieu. Des étoiles piquaient d'or le fond du ciel bleu en jetant sur nos pas des lueurs fraternelles. Des étoiles qui nous semblaient toutes plus belles que celles qui, jadis, par les monts étrangers, vers la lande divine a guidé les bergers. Nous atteignions bientôt, pieuse caravane, la crèche d'où montait un parfum de savane. Enfant Jésus dormait parmi les sapins verts, et près de lui, la Vierge, avec ses bras ouverts, souriait à Joseph, qui, douce sentinelle, étendait sur l'enfant une main paternelle. La neige et le frimas recouvraient les parois de l'étable où dormait le puissant roi des rois. Debout, dans leur manteau d'or et de cachemire, les mages présentaient leur encens et leur myrrhe. Cependant que le bœuf et l'âne, au souffle lourd, le réchauffaient de leurs babines de velours. Comme je voudrais, en cette nuit sereine, où la foi des aïeux triomphe, souveraine, ah, comme je voudrais, ô Jésus, cette nuit, blanche de toute erreur, libre de tout ennui, m'agenouiller encore auprès de cette crèche, où vous régnez sur votre lit de paille fraîche. Et là, joignant les mains avec naïveté, l'âme pleine de foi, d'amour, de pureté, sentir devant ce doux et sublime mystère qui fait descendre un peu de ciel sur cette terre, sentir en ces moments divins et radieux les larmes d'autrefois s'échapper de mes yeux. Passé. J'entends un chant dans le lointain, un chant matinal, argenté. J'entends un chant clair et sublime qui s'envole de cime en cime. J'entends un chant dans le lointain, c'est mon doux passé qui s'éteint. J'entends des pas sourds dans la nuit, des pas qui font un léger bruit, qui s'en vont dans le vert des brousses et qui s'enfonce dans les mousses. J'entends des pas sourds dans la nuit, c'est mon doux passé qui s'enfuit. J'entends un chant très doux, très fort, un chant plus profond que la mort, et qu'en sanglotant on écoute. J'entends une voix sur la route. J'entends un chant très doux, très fort, c'est la voix de mon passé mort.
adieu au passé. Adieu les rondes enfantines, autour de la maison, le soir, litière de parfum des collines, odorant comme un encensoir. Adieu les bleuets dans la mousse, les violettes du fossé. Adieu vieux chêne qui s'émousse. Adieu donc passé, doux passé. Adieu les rêves, les chimères, les cerfs-volants et les cerceaux. Adieu les chansons que nos mères chantaient autour de nos berceaux. Adieu les courses dans les plaines, le pied par les ronces blessées. Adieu l'eau fraîche des fontaines. Adieu donc passé, doux passé. Adieu la barque au clair de lune, la mer scintillant sous les cieux. Adieu le vent dans le mât d'une. Adieu les soirs mystérieux. Adieu la chaloupe qui penche, qui va sur le flot cadencé. Adieu charmante voile blanche. Adieu donc passé, doux passé. Adieu les routes violettes, les savanes en fleurs, et puis l'eau qui retombe en gouttelettes à la margelle du vieux puits. Adieu le jardin sous les saules, le banc par nos jeux renversés. Adieu cheveux sur les épaules. Adieu donc passé, doux passé. Adieu la main qu'on abandonne pour franchir à deux le chemin, les baisers innocents qu'on donne et qu'on reprend le lendemain. Adieu la naïve tendresse, main jointe et cœur pressé. Adieu les amours de jeunesse. Adieu donc passé, doux passé. Le jardin près de la mer, un horizon sans fin qu'un soleil d'or éclaire, près des flots, un jardin par nos rêves chéris. Quel tableau de jeunesse éblouissante et fière, que les roses d'été dans ce jardin fleuri. Quand cette floraison tressaille et se redresse, comme pour secouer le poids de sa beauté, que de fois, pour moi, frère, tu pries avec adresse. Dans le jardin fleurit les roses de l'été. Mais les brises d'automne ont passé, désolé, sur nos rêves éteints et notre orgueil flétri. Et ce n'est plus pour nous que s'entr'ouvrent, ailées, les roses de l'été dans le jardin fleurit. Et d'autres sont venus, joyeuses tourterelles, recoulant leur bonheur dans le soir enchanté. La vague était rieuse, et cueillir pour elle, dans le jardin fleuri les roses de l'été. La brise était très douce, et leurs mains frémissantes s'étreignaient dans l'élan de leur cœur attendri. Tandis que s'ouvraient, près des vagues incessantes, les roses de l'été dans le jardin fleuri. Mais plus tard, ils seront vieux aussi. La souffrance entrera jour par jour dans leur cœur attristé, et leurs yeux éplorés verront sans espérance dans le jardin fleuri les roses de l'été. Seigneur,
puisque le ciel souverain la détresse reçoit l'âme blessée, la rêve tarie. Y pourrons-nous cueillir, comme en notre jeunesse, les roses de l'été dans un jardin fleuri? Puisque vous avez fait nos humaines prunelles amoureuses des fleurs et de l'immensité, Seigneur, cueillerons-nous près des mers éternelles, dans vos jardins fleuris, les roses de l'été. Souvenons-nous. Oh, mes sœurs, le temps fuit, l'aube s'éteint, rapide, de l'heure sans merci, rien n'arrête le cours. Bientôt, entre nos mains, la coupe sera vide. Nul pouvoir ne retient le courant de nos jours. Du temps où nous allions, rêveuses jeunes filles, flâner dans les ravins, l'herbe jusqu'aux genoux, du temps où nous chantions le soir sous les charmilles, souvenons-nous, souvenons-nous. Ces jours rayonnants où, jeune caravane, la jambe à demi-nue et la bouche en chanson, nous cueillions le bleuet et la fleur des savanes et courions jusqu'au soir dans l'ombre des buissons. Des jours poursuivant les frêles demoiselles, nous montions à l'assaut des rosiers et des houx. Des jours nous avions comme l'oiseau des ailes. Souvenons-nous, souvenons-nous. Mes sœurs, souvenons-nous de ces heures charmantes où, démons éloignés fouillant les coins secrets, nous faisions tressaillir les cavernes dormantes et marquions de nos pieds la mousse des forêts. Souvenons-nous des jours de joie et de chimère, où dérobant les nids, sous les feuillages roux, aux oiseaux qui criaient, nous redonnions leur mère. Souvenons-nous, souvenons-nous. Souvenons-nous des prés, des montagnes, des plaines, des sentiers veloutés qui formaient nos chemins, des barques et des flots, des puits et des fontaines, dont l'eau pure tombait en perles dans nos mains. Souvenons-nous du toit où jadis à toute heure, la vie était si bonne et le rêve si doux. Mes sœurs, souvenons-nous de la vieille demeure. Souvenons-nous. Souvenons-nous. Le vent soupire. Le vent soupire et pleure, et de sa plainte sourde inonde les coteaux et mon âme à la fois. Pesant sur ma pensée insaisissable et lourde, l'ombre s'étend dans la vallée et dans les bois. C'est la nuit. Le dernier reflet se précipite au bas du ciel. Les flots s'éteignent dans le noir. C'est la nuit. On dirait qu'auprès de nous palpite un fantôme effrayant que nul œil ne peut voir. Laisse donc là ton rêve inutile, ô mon âme, au seuil de l'infini cesse d'être aux aguets. Réponds donc à l'appel joyeux qui te réclame. Que te sert d'aligner des veilleurs sur des feuillets? Seul ainsi, dans la nuit, forçat du ver rebelle, tu jongles.
tu faiblis à chercher de vains mots. Cependant, qu'à sa joie un monde heureux t'appelle, et que le plaisir rit au sein des vers rameaux. Ignorant de ton art, riant de tes chimères, tandis qu'au fond de toi le noir dégoût des saints, le monde dédaigneux de tes strophes amères, ne jette même pas un regard en passant. Laisse donc là ton rêve. Ainsi, dans le silence, où je voyais la nuit rampante se mouvoir, ricaneur et trônant dans sa froide indolence, ainsi donc me parlait le sombre désespoir. Mais je lui dis, « Va-t'en, retire-toi, lui dis-je. Tu n'es plus arrêté le flot de mes chansons. Il est comme la fleur qui pousse sur sa tige. Il est comme l'eau vive en l'herbe des buissons. Mon vers n'est pas brillant, ma voix n'est pas vivace, mais il y a de grands mots dans les mots que j'écris, car le sublime vit au fond de notre race, et tout poète est grand qui chante son pays. D'autres ont célébré leur ciel de Normandie, leur beau soleil, leur sol fleuri, leurs clairs îlots. Moi, je veux, à mon tour, chanter ma Gaspésie, ces braves pêcheurs qui vivent sur les flots. Qu'ils sachent que leur souvenir dont je m'enivre, comme une fleur qui s'ouvre au jour, vient d'éclater. Qu'ils sachent que leur nom est gravé dans un livre, et qu'un poète a mis son âme à les chanter. Et moi, triste rêveuse à la rime asservie, je bénirai mon faible vers et ma chanson, s'ils aiment encore plus leur belle et rude vie, et si le vent du large est plus doux à leur front. Nostalgie. Les étoiles, une à une, vont disparaître. Ce sera bientôt l'heure où les troupeaux vont paître, dans l'herbe encore humide et fraîche de la nuit. La pâle belladone et la belle de nuit, que, pour des jours heureux, l'ombre des bois enferme, vont s'assombrir ainsi qu'un bel œil qui se ferme. Tout va porter encore le fardeau du destin. La barque louvoira dans l'air pur du matin. Le pêcheur reprendra sa tâche coutumière. Et sur l'onde, qui semble un grand lac de lumière, il ira vaillamment soulever ses filets. Puis la nuit descendra, douce, sur les galets. Du matelot qui passe en la brunante heureuse, l'écho va répéter la chanson amoureuse, plus tendre que le chant du plus tendre berger. La lune va bientôt des bosquets émerger, et tu seras, au sein de cette nuit sereine, plus belle que jamais. Terre gaspésienne. Mais je ne te vois pas. Je suis loin. Que de fois, lorsque l'ombre envahit tes rives et tes bois, que de fois, relevant mon front là de l'étude, je t'évoque en mon cœur, pays de solitude. Je te vois. Radieux dans les brumes du soir,
que mon regard charmé s'obstine à te revoir. Et ces soirs-là, sais-tu qu'en ma sombre tristesse, je donnerai alors la plus grande richesse, je donnerai le monde entier ses appâts, tout ce que je possède et ce que je n'ai pas. Je donnerai mes vers sublimes de poète et ce frais laurier qu'a posé sur ma tête un renom fugitif et que nous acclamons pour revoir un coucher de soleil sur tes monts. Adieu. Je chante un sol divin, et pourtant je mourrai. Et dès lors, jamais plus je ne l'y reverrai, ces mots que bravement j'ai chantés dans ce livre. Et pourtant, ils pourront continuer de vivre. Ils auront chaque jour une égale beauté, et sous le même ciel la même majesté. Mais, cependant, couché en la froide poussière, non, non, je ne serai pas mort tout entière, car la mère au front pur qui berce son enfant, car le jeune marin qui chante en attendant, que l'air gonfle sa voile et que l'onde se ride, l'homme qui pêche au loin, sous le couchant splendide, ces êtres que d'un cœur si sincère j'aimais, quelque part, sous leur ciel âprement parfumé, fredonneront, parfois, des mots qu'en poésie j'ai mis pour célébrer leur belle Gaspésie. Quoique morte et couchée en ma tombe, j'aurai autour de moi leur souvenir cher et sacré. Et mon nom flottera parmi leurs blanches voiles, dans leur nuit sans clarté, dans leur soir plein d'étoiles. Mon nom vivra parmi leurs chants aux purs accords, et je ne serai pas morte comme les morts. Comme les pieds qui tombent en l'herbe des buissons, nous naissons, nous passons et nous disparaissons. Sur cette tige, pourtant, la gerbe peut renaître, mais, pour nous, rien ne rend la jeunesse à notre être. Au matin, on est jeune et fort comme les dieux. Le soir, on se retrouve infirme et déjà vieux. Lorsque je sentirai la nuit sur moi descendre, et que de mes bonheurs le vent prendra la cendre, Seigneur, quand le passé, comme un songe lointain, comme une flamme qui, sous le boisseau, s'éteint, pour moi ne sera plus qu'une ombre qu'on regarde, qu'un vieux joyau qu'on aime et qu'en secret on garde, quand mes yeux épuisés ne pourront plus, le soir, suivre les barques qui s'enfoncent dans le noir et qui, grands papillons ailes vagabondes, semblent glaner au loin l'âcre parfum des ondes. Dans mon esprit, Seigneur, laissez un peu de jour. Dans mon âme, Laissez un peu d'amour, que je puisse, en ces jours où l'ennui nous dévore, que je puisse,
oh mon Dieu, me rappeler encore sur les flots roses par le matin réjoui, la voile qui passait sous mes yeux éblouis. Là-haut, là-haut, dans ce pays des cieux qu'on ne peut voir, un jour, si le Seigneur veut bien me recevoir, je chercherai des yeux dans la sainte lumière, les paysages chers dont je suis coutumière, les vallons, les coteaux, les ravins, les sommets, les lacs que j'admirais, les monts que j'aimais. Dieu qui vit, qui si bas tout être humain s'attache à son toit, à sa terre et les garde sans tâche, pour nous fera revivre en son éternité les lieux connus avec leur humaine beauté et leur charme divin dont notre âme est saisie. Ouais, je te reverrai là-haut, ma Gaspésie. Je te retrouverai, mon rustique pays. Je reverrai tes monts faits à Languille, lors de tes généraux, tes collines joyeuses, tes caps, tes rocs battus par les vagues fougueuses, ta mer sublime avec son automnier, et tes rochers garnis de verts genévriers. Je te verrai, car Dieu, dans sa magnificence, nous fera retrouver les lieux de notre enfance, et mes yeux qui croyaient se fermer à jamais sur tes clairs horizons pourront voir désormais dans la poussière d'or de la route divine, que l'œil terrestre épie et que l'âme devine, pourront voir dans l'azur à peine défini tes contours bien-aimés flotter dans l'infini.